Thank you, Mr. President, and I now have the أشكرك distinct سيد honor to الرئيس. request His Excellency Jean-Claude Juncker, President of the European لدي Commission, الشرف to speak to you. Lieber Sebastian, ich darf mich noch einmal herzlich bei dir bedanken, dass du uns nach Wien eingeladen hast. Ich bedanke mich auch bei der Bundesregierung für die freundliche Aufnahme. Es steht dem österreichischen Ratsvorsitz gut zu Gesicht, dieses Afrika-Forum nach Wien eingestellt zu haben. And I'm happy to see on this podium my dearest friend Paul Kagame, who is an inspiring leader of the African continent, together with the president of the African Commission, my good friend Moussa. I'm always happy to see Moussa because then I am noted that I'm not presiding the only commission worldwide. We had a good, better idea to have a commission in the European Union, and our African friends now have had the same idea, and so you can see live and in color two presidents of two different commissions coming from two continents. L'Afrique et l'Europe في هذا المنتدى cousins liés par tant de liens, y compris par des liens de cœur. Le moment est venu aujourd'hui, grâce à l'initiative de Sébastien et de Paul, le moment est venu de donner un nouvel essor à notre relation. لإعطاء انطلاقة جديدة للعلاقات بعد عقب الاتفاق الذي توصلنا إليه في أبيجان. إذن يجب إقامة شراكة متوازنة تعتمد على المسؤولية، تقاسم المسؤولية. إن العلاقات بين القارتين كانت مبنية على من يعطي ومن يتلقى، خاصة الأعوام الماضية. Si j'ose dire, un partenariat égal entre nos deux continents. Nous sommes, l'Afrique, l'Europe, une communauté de destin et une communauté d'intérêt. Les défis de l'Afrique sont aussi les nôtres. Les espoirs de l'Afrique. تعتبر تحديات لنا، إن مستقبل أفريقيا هو أيضا مستقبلنا. إن مستقبلنا متصل بتطور هذه القارة الكبيرة، القارة الأفريقية. إن أفريقيا تحتاج إلى أوروبا وأوروبا تحتاج إلى أفريقيا. إن تنوع القارة الأوروبية هو الذي هو سبب ثرائها، بالمقابل فإن تنوع أفريقيا هو الذي سيسبب تقدمها. إن هناك تنوع ثقافي كبير في أفريقيا، وهي على مستوى النمو السكاني، تمثل أعلى نمو سكاني في العالم. فالمسألة ليس أن نعلم ما يمكن أن تؤديه أوروبا، ما يمكن أن تؤديه أوروبا لأفريقيا، ولكن المسألة هي ما الذي يمكن أن يقوم به الاثنين معا. Déjà pour 40% des flux d'investissement directs étrangers vers l'Afrique, avec un total de 291 milliards d'euros provenant des États membres de l'Union européenne. Nous sommes aussi le premier partenaire commercial de l'Afrique, avec un total des échanges commerciaux de marchandises qui, en 2017, s'est élevé à 245 milliards d'euros. Ensemble, nous pouvons et nous devons faire plus, nous devons faire mieux pour que la croissance en Afrique soit plus forte, plus inclusive, plus durable, plus créatrice d'emplois. Pour y parvenir, nous devons mobiliser davantage de sources de financement, tant publiques que privées, et encourager
nos entreprises européennes à être plus présentes sur le continent africain. Je voudrais dire à ceux qui représentent nos entreprises, et que je salue cordialement parmi nous, bonne idée d'avoir invité les représentants du secteur privé. Je voudrais leur dire, soyez audacieuses, investissez davantage en Afrique. De mon côté, à la suite des engagements pris au sommet d'Abidjan avec nos partenaires africains, j'ai proposé une اتخذناها في أبيجان. لقد اقترحت تحالف جديد بين أفريقيا وأوروبا، والهدف هو اجتذاب المزيد من الاستثمارات. نحن نلجأ إلى الاستثمار المشترك يجب أن نتبع القول بالعمل. لقد أخذنا عدة مبادرات من أجل تلبية هذه الطموحات. لقد أطلقنا خطة للاستثمار الخارجي بمقدار 4 مليار إضافية، 4 مليار يورو إضافي حتى 2020. وقد قلت أن هذا المشروع سيهدف Ceci veut dire 37 milliards en cours sur les 44 annoncés il y a peu. Je me réjouis de la signature tout à l'heure du premier accord de garantie financier du Fonds d'investissement extérieur qui concerne le projet d'investissement majeur de faciliter l'accès au financement à des personnes qui souhaitent créer une entreprise ainsi qu'aux petites et moyennes entreprises. بالنسبة للأفراد الذين يطمحون إلى تكوين مشروعات صغيرة ومشروعات متوسطة، فهناك أيضا خطة التمويلية رجع تاني. C'est-à-dire le talent des jeunes Africains qui sont les forces vives du continent africain.